Tini diborni jorao Kamalpurni kiphil tongphuru Khwaini Nipen Chakraborty Avenue o borom gwnang MLA Brishaketu Debbarma tei MDC borom gwnang Bidyut Debbarmani malkhung kasowi bokhokjakmani samung sitra tangnairok bai o bokhokjakmano sejawi tini Ramchandraghat Tipra Mothani wngwi kha dumani phunuk laikha Baijalbari amchaio. Tamoni hinmale o bokhoknairokno dati datino siniwi romnani wngthun, abono twino kha dumani phunuk laikha tini sarikni jorao Baijalbari amchaio. Belai kheno dukhu nangkha, tamni hwnkha khe chini MLA, chini bidayok, chini MLA sir Brishaketu ni gari bokhogwi bono bui tok khaio hwnwi, aboni bagwi chwng omo hai kha duma panda ma phunukha. Chwng tikiliya, chini Tiprasa, chini Tiprasa no je omo hai khe satok pitok khaijak hwnwi, omo hai khe chini ekjon je MLA bo tini surma digi thang phaikha, je gonona vote gonona digi o chwng susto bhabe shanti bhabe khe phai tongmani. O jora o koi ekjona bahai ni samung sitra tangnai rok bini gari no bokhok tokhok khai bono akromon khaikha. Bo jaga o khlaijak kha bini o gari je bokhokjakmani? Khowai town no, Golchokor Khowai town no. Tamo hinwi kha ka, bomo sabo khaikha hinwi nai norokni uansukmani sabo? Abo chwng khago chini je ruling party ni je samung sitra tangnai no chwng khakao. Bwswk jora twi bini sago dukhu mankha tei tamo tamo bini khoti rok wngbaikha? Bini gari baikha, bini bwskangni aina bo baikha, bini totally bini bidi rok dukhu manbaikha, bobo dukhu mankha. Tabuk norok tamo nai? Chwng justice naio je bono tamo khaimani, je bini gari bokhoknai rok, je bini attack khanai rokno bono dati dati arrest wngthun, wngya khe arrest wngya khe chwng oro 24 ghonta, 3 din, 4 din porjonto chwng oro rest khaiyawi chwng oro rom borok lut borok. Norok je tabuk oro kasoi tongma jagao kebo norok bai phaiwi kok da sapai pha sorkari borok phaiwi? Daksa porjonto kebo phaiya kho. Norok bai kebo kok sapaiya kho? Kok sapaiya kho, joto porjonto chwng justice maya sa porjonto, borok arrest wngya sa porjonto chwng oro tongnai, chwng road block khainai, tamni hwnkha khe chwng jeto je samung sitra khainai rokno arrest dati dati arrest wngna nangnai. Norok FIR rok ba complaint rok khara khaikha? Chwng eko khaiya kho, tabuk khainai. Nini sinimung? Ani sinimung kha YTF Central Committee GS.